Hello, U Tung, Nakzang le Buangmual ZRA ten a halvai hih social media kinial ngeingai ven maw? Nang bangci muh nei hia, gen dih o. Hih vai bel ZRA lamte bel kihem kei le kei bang thei zaw e ka cih nopna maw? Pasal vai lo sa e. A sepna uh pholak ding e maw? Ka cihte a kihep nop uh le zong a thu a la khat, a ciangpia a siat hoih khat tawh kihem le uh zong phamawh lo e maw? Ko a li kei cih dan lulu khat a Pi Dawta hal lamte mah hong pai tohte cih dan khawng nang khawng pau thong gen mawkmawk e maw? Hih pen tua bang ziau tawh a kingah dih kei vaw. Ka cih ciah amau gam hal ding cih khawng tua za mi hai Nakzang a teng ding hiam mate. Amau le amau a i nu. Tua ei le i ngal Zomi sungah na thei om leng gen le cin kina cin nuam e maw? Tua na na khoi sen thok nuam kai ve. Tua hi na hih vai tawh kisai khawng pen mawk gen ding a pen tua dan a kihep mawk ding pen a i thei ding thu i vet ki hi pen hal cih taka a kihal hi ei Nakzang pen ka cih nopna maw? Ken a khua thei e. Amau pen a khua uh hi Nakzang lei om e maw? Ko lamten tuk le khal le ka kanna uh lei khat ahi ve. Tua hi cianga amau zong a khua uh zong ahi tui sawm lui ci mawk e khat in a khen in a kei i sik khak lai ci ni maw? Tua in a khua zong a lang khat a lui neu khat zong a hal khat hi lai cia maw? A tua banga inn khat kang khawng, inn nih kang, inn thum kang cih khawng tawh ka le zong a lang khat khawng zong kang kha ve. A tua bang zeizai khawng a kang thei ding inn hi kha lo e maw? Tua i cia zuau cih taka zuau phuak e. Tua i ZRA te pen zuau bulom huih bung ui vang neu vang i ka cih det kei tua e. Ka cih nopna a kiamna pua le zong hi pen sizi a ya a ko ka hal i ti siang hi kei sa ko ka lutna ding uh hi teng pana hong block den uh hi cia maw? CC te, Tonzang CDF te ni teng pen kua le zong ka lampi ding ka totna ding hi bek om ahi cia tua banga hong hihna mun ahi cianga hi pen kua tu kua ta kizah lo teng khia tu ka hal tum ding hi galvai a man dong pen kuamah teng khia un cih khawng tua lam panga nang neu bel lam khat pan Pasal vai maw? Pasal vai e, kei bang hi leng tua dan a nang ding e maw? Pasal khat, galkap khat hin maw? Pasal galkap taktak hi leng maw? Ngal liam von tawi tangpa ka hi cih bel e ken nik teng leu ci leu e ken maw? Ka cih nopna a nang nop uh leh tua bek lampi a mai ve. Gentehna thuman a la gen ding la nang ding. Nang ding e, zong a man hi le lei ve. Hi nang nang pen a tua kan dan tawh Tonzang lut thei lo den kei kei cia maw? A tua i cia hi pen ti siang hi kei sa ka lutna ding mun uh hi cia maw? Hi teng pen ko a dia sizi e ya ka hi uh hi. Cih suk giap lel ding e. Kei bang hi leng ZRA lam a pang ding leng tua dan a dawk vet ding e. Tua hi le zong vang nei zo bang ci dia amau supporter te na CC te Tonzang CDF te tua om hi ven hal tum ding mai zong ci thei ding e maw? Tua na tua dan lo a hei niang nuam niang le cia zuau huk nak nak luai cia maw? Tua dan a zuau khong phuak lo zaw ding ina pasal vai an gen zaw ding e. Amah min khempeuh na thei veve. Thei veve ina ip kul lo e. Tun tua tu zinga Zawl ta nei te na ka tai kei ci na suahte mel su na ci dan ka pawl e maw? Tua dan tawh kibang hi na. Hi pen ip thei thui lo e maw? Ka ci cia Nakzang te gen pen nak man lo mahmah ai pen. Tete Bungmual te gen man e maw? A Bungmual cia hi a ko lam hong hi pai, pai tawh hi cia hi, a khua pen CC te i ka gen sakhan cih dan lulu khat a om thei ding dinmun le an nekna maw? Tua ding ai cia maw, tua thei ai cia a hal hi lele maw? Tua tegel pen bang ci dia sizi a yan ci leng bel bang ci dia deihtak kei sak tuak hi leng. Lem maw? A lem tuak hi na, a tua lampang pen siang gen lel uh e la, in neng nang se kei zaw le uh tua le. A supporter te zong a kim le pam in zong ai thei duai maw? Ka cihte ko hong do taktak ta ung, lau vet kong cia kiseng ho ei cia maw? Pasal vai set lo kai ke hi vai a maw? ZRA le te pen a ngap lo zong kuan lo lel ding e maw. Ka cihcih gal do zo lo ding hi, amau a galkapte gina lo hi ka cihcih tua e tua. A kuan sung bang uh a Singgial tangate bang tupi thau khawng, zo thau khawng tawh keng ciau ci no. Ken tua na gawm na theihsak lai zen hi ve maw. A khua sungate maw. Hi lo, a Singgial tanga teng kuan to ai cia e. Kikai khawm bang uh ai cia, a Singgial tanga sakhan tua Sero Khup lai na na in pi gei a sakhan a pen e. A cing ding om lo ai ciang a, a ko khua khawng kai to gawp dan ai ve. Pumhawl to dan ai. Ni khat zong training sin lote khawng zo thau to koih to dan ai. Tua khawngte i theih ciang a pen i te zuau pen kinak lat lo a mah e maw. A bom a kang pen theih cih taka ken theihpih ngei hi vai maw. Ka cih nopna khangluite cih dan le teci pang ding hi leng ZRA le lam pan bel suang kei ngam het kei ni ngei ken tua vai maw. Ka cih ta amau bel Zomi zuau lente na ZRA le te panpih a ciang hi vai a bel ken bel suang tum kei nun ci le bel pai lian ding kei. Kei si nuam kei ngei. Ka gui ka zam. Um gui gam mai gum gui gam zan ngam kei ngei ci lian ding maw. Ka cih cia ahi dan uh hua lam pan amau focus ten ken tel lua e. Tua hi na i dan khawng pen a gen ngam mawk uh pen a statement khawng uh ah Zo mumung beng bayan beuh ci bia e maw. Zo mumung pen Tawlan hi khit a Tonzang teng ciang a hong om ciang a sem panin maw. Tua ma pek a beng bayan pen ZRA le te zawi ve. Mawkmawk tua khawng te khawng khat veivei te suak sang nem num mawk amau le mau kham khanglui teng thal lam cil siat ci ei tung tu kik a cih dan e maw. Suahsak zong kul vet lo zaw e. Beng khawng zong mau gen na ding hang zong lo e ka cih te. Hai vai e. Tun a sepna khempeuh amau le mau kikai awk den e. Langbawm a kau awk cih dan a. Tun en o. Awk den kei wei. Hi lai a, tun Thang Khawm Pau genna bang e. In Tonzang a kido ciang vua CC te, Tungzang pan a mawtaw nih pai phei na tua ten a hal to zong hi thei. Cina. Tungzang pan pai leng, Tonzang lam mate, tua Nakzang kinawk di maw le. Tungzang lam pana Nakzang a nawk nading cih limlim a lampi om lo ei. Bang a liang cih le. Hia Zalui lam pan hong leng kha to, Anlang lam pan hong pai kha to cih le. Zong up theih ding e. Amah Tungzang khawng Tedim mi hong nen huam ding cia maw. Tua khawng pen zo tiam bel lo e, tua e ka ci. Wa Thang Khawm Pau te khawng pau phangphang, pau phangphang dia le maw. Tun ken bik ta ding e. Ka cih cia kei tel luatna gam ciang bek ken gen ing ka cih det tua e ve. Ka cih cia lai ka khah sima maw. Lai khah sima ci ngei, lai ka khah cia lai khah sima. Mi gam khawng gen tena Tungzang khawng gen leng ken tel lo ka cia ken gen nuam lo e maw. A yang a khua om zia pen ken gamlim pan tel lo lele. Ken hi ZIUSA te gamlim thuk hiat pi a gol pen lei ngei e maw. Kua teng kinai cih pen ko leuleu cia Tonzang ka pai nop uh leh Nakzang ka phiat lo kha maw e. Tete Nakzang Pastor khat i thugen pa pan a sing a kha, a khing a sa tui lum nangawn maw. Hong kidawnna khua hi a cih pen a khia het lo e. Amau a pana tui tum pen Taibuk tang hong phato din a kito kah vengvang hi. Mizo gam pai mah bang e. Tua khat hi mawk e. Tua ai ciang a ai ten zong a hua tanga pang ai ciang a tua kimate kiang a om leh tua lei kantan thei lo ning cih tel lua uh hei cia maw. Tua zong in ah tua pen bel kantan zo e maw. Tua kidona lian in hong gen kik hi leng maw. Bek kik pang ni ci leng. A yang a, a Tonzang a om sakhan a va kap uh cia a zo ding kisan nuam lo lua lua dan e. Lawmte lawmom, lawmte sikkute damtaka damlut hi lan dan tawh a lawmomna teng deng mengmeng dan e, tua pana pulh ziahziah dan e. Oh, sigawp maw? Tua pana guai piang mahmah kei cia bing le buanga tai khesuk un ah a misi te khawng uh dum khat a thum ta bang vui ci ve. Tua dan a kivui gawp liau lua in a tua pen tua na huih tun te khawng a pau ngam lohna tua e maw. Na lulun te khawng uh nak sih lo dan e. A tua lel luat uh cia nak thang paih lo ta uh ai cia tua teng tawh Nakzang kong hal tum mang suk dan ve. A ciah kik uh ciang. A ciah kik ciah hal pat ve ye hi vai pen maw. Tua hal a zong hia a khua vua khuapi pitek putek, tai zo lo tuate khong amau man hem khia ci khong hia maw. A kah to lam vua gual zo lam lam kisa vai cia hal nai lo pat ve ne. A ciah lam a ciah hal e. Tua zong a sakhan vua Amau a zo ding a kisa lo dan ve Tonzang e. Tonzang sakhan a zong numei teng bek tawh kido ci lai ven tua na sese dia. Na huih tun bang un a gen na 80% pen kila zo hi cih khong gen man nong e maw. Gente na bawlung puai bang kidem ina. Nidang a kidem ngei khat bang Barcelona le Liverpool bang e. Hun cin det kuana goal li bang ta zo ci dan e. Goal thum tuak. Barcelona te kuana pen Liverpool ten goal li a lel, goal thum a lel e maw. Liverpool te kuana kisuih kik ciang a goal thum tuak ta zi a cin ding kuana goal khat khum kiau in tua tong ka tho cih dan e. Sit zi biwai cih khong mate. Tua dan a piang lem thei amau mawk lo pe. Na lo mom gop lian luai cia lom ten. Khut lian maw. Khut lian e. A yang hi mun a bang ka gen nop bang hiam ci leh. Tu hun galkap i cih pen pilna tawh sep hun hi ka cih tua e. Amau Tonzang CDF te pen mahamei nei hei cia maw. Mi khuak tampi kigawmte i khuak pen ZRA le te khuak kibang lomtang meimai ten zo lo cihna e maw. Tua e i cih cih tua e. Khuak i cih pen tampi kigawm kul e khantoh nop le zong maw. Tun USA khong refugee khong la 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 lai ciang hih taka mipilte mah a kemkem e maw. Tuate khuak teng manman hong manman uh aih ciang a. Gamdang mipil teng kaikhawm. Kaikhawm khawm aih ciang a. Amau tua nei aih cia tua tawh gamdang teng hong sim uh cia zo e maw. Tun Sente khawng in amau a tek cia cia American te i system pilna khuak pen mi tampi a kigawm pen zo thei lo tua i zawi ve. Tua pen i a theih huai mahmah e maw. Tun tua a khuak uh lel hi zaw, tua hi ciang a numei teng lel hi na, nik teng uh hen ka ci e maw. A taktak a mipi lui le tua numei om laitakin a singam in lut to gawm lo lel lo lel ding e maw. Khut mat zo ding e. Khut mat zo ding e. Tua pen mau thei lo, hai lo hei hoi hoi cia. Zo na lel ni cia ngak ngak kal ua lawmte. Khuaivai tung bang tai ciang a zial tum suk e. Tua hi nak sih mahmah e, tun a luang a si zah zong a gen ngam vet lo e maw. Tua danin thu i cih khong pen im lo ding e. Tua in halvai khong zong pen sit zi a ko ka hal mah uh hi a cih lel ding. Tun thonmen nai ina bang hang pek bang lut na hiam a cih lai 2015 khong ai. CC te lam pana te, CNF te lam pana te thudotna. Ti sia hi kei sa tawh lut, ka lut uh hi a cih ziau ning niang e. Tua dana gen ding e. Tun a media te khong kipilsak mawkmawk e. Hi ten tuate pawl ai limzetna dana zem thei lo e maw. Tua dana na zepsak leklek leu zong a dan khat om lai ve. Amau khem sawm thapai ve. Khem lamah pang lo dina. A kizawi tawna le amau a dia zong a hi takpi maw. Thuman gen lel ding e. Gen ding. Tua Buangmual le Nakzang pen amau hi tegel pen a tup lo a phamawh e, si zi a ya maw. Biwa cia de ni yai ta e. Tua hi cianga amau hi pen ip sawm hong kinga lo ding e. Be ya ma le kham tung maw tua cite pawl i ta e. Tua da dina hi muna bang ci dia. Ai ci lelhna kei uh zong kai ci ngaihsut kik teh mawhna in zong lel sa ing. Ken kai cihna vang nei nawn lo. Vang nei nawn lo. Cihnopna kei kiang kigen ngei ka theih khat ah maitai san in ka hatna pen ka khut tum a mi ci maw. Holyfield in ah ka hatna pen Pasian khut sung a mi a cih dan e. Cihnopna ZRA le te pen ngong tak ngong tak den. A makai uh kilaih ta leh kilamdang tuan lo den ahi ci a maw. Tua hi cianga amau hatna pen Pasian in na thei lo le laih ci a maw. Tua hi cia Tonzang CDF te pen gum zaw hi cih a cin huam e, kei muhna maw. Zong hi ding e. Pasian amau lo a pang zaw hi a ci e. Tua mah banga tun amau hih ciang dongah ong khialh khak uh pen Pasian in ZRA le te pen Zogam sungah deih nawn lo hi cih zong ong lak ta hi mawk hi a ci kai. ZRA te mi seng piah cihte pawl dan e. ZRA te policy pen nidang a i neu lai a tamai khong i sin ciang a chun sanit. Amau tu dong pua pua lai mawk e maw. Zong tuate gualzo ngei lo hi ka cihna pen ka theihna khat ah amau makai pen mipil teng koih in a nuai a teng miai teng koih a cia tu hun system tawh kituak lo e maw. Ka cih ngei mahmah galkap i cih khong pilna nei teng bekin sep hun ta hi maw. Tu hun pen electronic system tawh sep kul e. Gentehna khut tawh mek ziauziau khong e. Gentehna kei ha ding ci ding a tum ning cihte pawl kingah nawn lo e maw. Min khut tawh mek ziau ding that di mawk e maw. Tua hun ah i cia pen a khuang mahmah zong lungah mi nawn vet lo e maw. Tua i cia ZRA pen mawk panpih kei un. Amau mipil misiam nei lo ai cia cik manawn gualzo lo ding hi ka cih cih tua hi ve. Nunglam pek a zong mipilte bek i sep ding hi galkap cih pen. Tua i laikhakna bangzahna hiam bel thei keng tua na ngai kik le uh tua pan a patna pan ngai kik le uh a thei nuam ten maw. Tua pan ong comment thei kha di ve. Ka cihte hi mai hi a i zon maw. Cih pen amau i uk dan zui cin hi. Ong nial nuam om kha. Ong nial nuam om kha le tua pan na ngai kik le uh. Tua mah nga ken thu ka gente tua ka gen ang a vek a ka gen kit lo ang sau lo dei cia mai la zop theh dia ken gen kho le. Tua i ciang a muhkholhna zong i gen kul e. Tua i ciang a tu tung bang pen bang hang lel hiam cih pen ZRA ten galdo dan le a langte pilna siamna bang tan hi ding cih a theih loh mana pinia a zi cina a lel lui zawi ve. Luena tawh zo ding hi leh amau zo lo ding e maw. Thahatna kizang thei leh. Gentehna ken ku khan pinia kum 5 bang na sinin nang lawn mang ning sui mang ning khong ci ding a di e maw. Yang kei kimuang ta nam khinkhian ning cih dan e. Cih bang dan a cih ta ken sin takpi hi leng ken nang kong zawh kul e cih dan ken a phu kha piai ven na ci a. Tua bang dan a ngaihsut ding hun ta e maw. Tun amau CC te khong Kachin gam khong lettui a galkap ciatciat e maw. Tua cia amau mi ten bangtan service nei bang ciang ina siamna nei cih pen tel lo pia amau ina om muang sakap thei khawng peuh kimuanpihpih e. Ka sakap bel limkhang mahmah eng cihte pawl khawng peuh tuna kizang thei nawn lo e. Ka cih cia tuhun te sniper cih khawng a kizat hun pen phawk hun ta e. Tua a tang nangawn bangzah hat a liphi a bangzah tana amah bangzah khauh hiam cih nangawn tun min a cheng thei tai ve. Tua khawng i ngaihsut ding kisam hun a amau ina om bengkham peuh lui panga om peuh kai to diam luam hun a a mi tawh pum kuan suk e. Taimang kei sum gin ding dan hi tuak ahi. Tua dan in na pen tu khawng a kido dante. Tu Russia-te gam uah mi tampi tak galkap tampi tak e. A yang Ukraine-te pen hong do do in tun hi zo vet lo i cih cih tun nih vei bang ka gen nai kha ta ding e maw. Cih bang dan min ni biu ha bek hi lo na khuak tawh gal kido hun ahi cia maw. Tun mawng tu meh lian kizat khawng mi si lo dia kizang ahi hun khawng tel hun ta e maw. Tun na ma la te khawng uh zong a tua dan ma ama i galkap teng pum muan in a zi ta dik peuh tawh gal kizo ding hun hi nawn lo e maw. Ei theih dia ei gam a i neu lai a zi ta dik khawng a minthang hun e. Tun bel a zang lai diam zong tam tel nawn khang in maw. I galkap te i galkap lui te khawng te i gal a galkap lai a thau puak te khawng zi ta dik a cih cia ei bang thupi a kisa lua ngaungau hi ven. A yang tu hun te tua zi ta dik cih te khawng singtawng a bang lel ding dan e maw. Cih nopna khua hun kikhel ta e. Tua le hi i gam Zogam uk ding pen bel mipil ma kisam ngiat e maw. Pilna zong in a deihsakna le itna zong kisam e. Ei pen Khristian gam i mana maw. Gam hiang a cici i cia Pasian i zahtak kei leh bel cikmah hun gualzo kei ni. Tua le tua tawh kituak mah in tawm khat hong behlap lai in la, hih Zomite sungah mede Pasian thu um hi hang kici nguknguk in ah, hih ZRA lam ahi zong, Zomi sung ei zong i muh zia, i pai zia, Pasian nasemte a kipan i kipatta, i kimakaih ziate, tua tawh kituakin nang e koici muh, hoihsa maw hoihsa lo, hi dan tawh pai toto leng tua sia mang ni ei zong mede. Pasian a ngawi kente ei zong amau Pasian kilawm na sa hiam ci pak ni. Hi zahta i buai zong i Zogam sungah CDF Tonzang zeta le cih khong bek zong maw, Khristian la hi i sanggam tanau ci pak ni maw. Tua hi na, buai lohpi ding kei bang buai sa maw. In nang bang sia muh nei a le? Ken bel hong sawt ka tam maw ci. Gen le lo. Tuiphum sung kitaptapnate khong kette maw. Ei ang sung khual luatna teng khong tawh kimawhsakna om in ah, i hih tohtoh pen na kikhialh mahmah hi. Gentehna RC te bangin amau a, Seven te bang, Day te bang amau a tungah buaina lawmlawm luat nei ngei lo e maw. Tuiphum sung khong buai mahmah den in ah, a bulpite khong mawh saksak uh ei maw. Hi na, tua CDF te khong in zong bangci dia CC khong a pom theihna khong a gen dan uh ka zak dan pen ZBA piankhiatna khong tawh gen uh. Tate dah hi ZBCM ta khong zong ZBC kitap pani khong cia gengen e maw. Ka cihnopna tuate khong Pasian in hunsa hong tamsak in ah hong tasak ci ni ei maw. Ai cianga a yang tua tungtawnin en hamphatna bangzah ngah ka hiam cih a thupha na sim kha ngei lo sa hi. Gentehna a diakdiak a ZBCM bang ei Kawlgam bangah hong hi zo lo khol lo e. Tua USA khong refugee khong tawh i tun cianga a mi hong tam kei cianga tuamtuam pana kikhopna khong om cianga amau zong North America khong tawh hong kizom ci ni. Tate zong USA khong i tun cia ei a tungten pawlpi ding khong om khol loin om peuhpeuh i pom cia amau ate a tung masa khat le nih khong na maih cia maw. Tua tawh i om om cia amau a tua pen a mi hong tam cianga tua tawh Kawlgam bup ah bangci dia tatana bangci dia MBC dan ai maw ci ni. Biakna hi lo, biakna kiphut theih ahihna maw. Amau kizop theihna a thuk lua e tua pen. Tua khong hong ngah khia uh na tua pana hong mawk gingto in a tua teng pen ZIUSA te le ten kop in a ZIUSA makaite lah ZRA te tawh kipawl hi zel e maw. A tua pana tua te na Zomi nam nih khawng ahi zong a, a tuamtuamte ah ZBCM pen hong len toto tai cia maw. Amau lah tua hong ngau sawt nai lo e. 2000 le bangzah tam maw, 15 kibuai tam maw. Sawt lo nai kei va tua pen. 2010 kit ci ziau ni, a ning thei khang in a. Na pai ci ni. 10 ciang bel ngah nai lo e. A tua khawng a la khawng phuak kei de pun a bak tawng ding ka sak lai in a, hi bang i ngah khawng cih khawng ci mai ni. A la zong, va zong man keng khat i phuah bang ka theih khat, ka sang kahpih khat i de pin maw. Tua dan khawng a hi ken Pasian hong piak thupha hi zaw hi cih lampang in la in a, tua dan in gal le sa lampang in la kei kha leu bel, amau zong i Zogam a ding a Pasian in na a hoih mahmah ding panpih in um hi. Tuate hang pana deih taka ZRA pen hong sisian mawk uh hi a ci kai ve. Tua hi na hih munah bang khialsa ka hiam cih leh Tonzang CDF te le ZRA ten pen Tuiphum biakna lam panin ah lampi hong tuak un maw. Ahi zongin ah Tonzang CDF ten bel ZRA te sang tatsia zaw lo e. Tua mana tua thuak ding nate zong Pasian kem a te mailamah a hoih kituh le uh maw. Deihsak ing. Ka cihnopna Pasian um Pasian deihna tawh kituah na tua lamah hi le uh. Amau hong mawhsaksakte uh tungah bangci dia thukkik nopna lungsim nei lo de, gentehna a tua huna a sem masa Sia En Note, Sia Kam Khua Thangte khawng e maw. Ci ni ei. Tonzang CDF te i khasiatna bang pen Sia Kam Khua Thang ci ni. Tate ZBCM te khasiatna bang cia Sia En No le Sia Kam Khua Thang khawng hi maw. Ahi zongin ah ei le ei sungah bangzah tan khasia zongah hih zah takah i kikhen manin ah Pasian nasem mi bangzah om zo i hiam maw? Tua lam na sim kha le uh a hoih ding e. Tua lam sim kha lo un ah amau khangual kong tuan na ding khong maw? Hih ka neu lai ang buai cih dan ka le maw. Ka gol ka cuk kik ning cih dan pian e. Ganhing vai e amau a pen. Ganhingte zong a neu lai lawi ko gam ko lawi tam e maw. A neu lai a delhdelh te ko amau a gol ciang a thum khong gol pia neihte simin hawl mang lele maw. Tua dan lulu khat amau hong gamtat uh ciah i gam pen siat cih tak ang se maw kai ve. Cih nopna tun biakna lamah en ni ciang tua khuahal khong ZRA le lam pana maw. A thuvai om a panpihpih a breakdown a khauh taktak pen ZBCM te i ci leng khial lo ding e maw. Zong Nakzang hal khong, Bungmual hal khong lakah zong amau a tam pen zong khamai ding e maw. Bengcinna khong hi zong a maw. Tua i maw kinah hih pen amau Pasian um ung cia maw ko dot e maw. Tua inah hih thu ah ka cih nopna Pasian a zahtak uh leh ngaihsutna khat a neih uh kul ding e. Tun zong ZRA le sunga makaite en uh, ZBCM mite i bucho khong sep nai kha ding ai e. A nakpi ven leng maw. Tua zah dong inah ka cih nopna tun a kamtai sawlda ni zong pen ken thei lian e. Tua Bungmual khua kihal nading laipia ko Kansau Zang khuate sawlse uh e maw. A tua pau pa pen Mualkawi kampau inah Mualkawi le ko pen Tedim Baptist Convention CMBC tawh a kizom pen Mualkawi le ko khuate cihcia se e. Cihcia bangcia thuaksa khat om le innsung bangkua dong tavai ah thusate kisawl i ven maw. Tua dan khat a teng khau sa bilbil kai tua zong pen tetti pia sa mahmah kai ven. A i pa gen pen maw. Ngaihthang gen pen e. Ngaihthang a cih khat e. Tua i cia a ko pen a Mualkawi le amau zong khua kinai pen hong suak pah sawnsawn e. A thugen pen zong Mualkawi kampau ken Mualkawi pau khong thei mahmah e maw. Ka cih teh khua khat in aw suak khat tek kinei e. Koi dan hi ang pau kawm sin lo. Ngei sin lo. No tui diangsa nei lo maw cih dan pian e. Tui diangsa cih cia tui sosa cih dan e. Tui, oh, so a cih pen diang. Diang cih no tui diangsa nei lo maw cih dan khat e. A tua dan ton na kha le a pau dan maw. Ka cih nopna a tom pak cih ni maw. No hong pai leu cin ko khuang pai let ding maw. Pai let cih ciang kantan ding cih dan e. Tua dan e. Tua dan kei pen pau cin khong uk pian in maw. A yang a thui gen te tua khong ba gen gen ni ciang ni ko i suah ding kul lo ban e maw. A tua dan ni na ia Teizang pau tomtom khong cing nuam khol lo e. Ka cih cia ei media khat ina di ma cici mawk lem lem lo dei cia maw. Tua dan ina ka cih cia ken a pau dan pan tel lo lele. A tua sawl ten zong ko te khong sawl se cih cia a ko biakna vai ah a ko pen bang ci dia lo bang i le a tangkhawh ke tawh kibang e. Tua Tedim TBC maw, Tedim Baptist Convention ah om pen hih gungal kual kici sem ko lam pen e. Ko le Mualkawite bekin kei om lai tun bel bang zang pata diam tei kiang hin maw. Malkual a ci ci. Malkual a i zenzen ang a. A ko ko ta gel lian e. A tua i cia tua thusawlte zong zong pen hihte kinisat sung ten cia bang le grab zong ni le maw. Datama a nisat sung cih dan a na zong deuh sa bilbel ka hi. Tua dan ka cih nopna a biakna vai uh zong pen amau kiang a gel lo a ultungsak lua hi cih bel tel lian ka hi. Tua hi na bangbang ahi zong a ZBCM ten zong amau inntuanna i hamphatna maw. Ngaihsun ding e, tate ZBA ten zong a inntuan khakna uh hamphatna maw. Ngaihsun ding e. A hehna bek uh ngaihsun sun. Ultungsak den lo ding e. Kik nopna lungsim khong, elbawl nopna lungsim khong nei. Tua ciang zong Nakzang khong hih zah kial tum dihdih cih zong Zomite zong gawmnopna khat zong hi kha thei ding e. Hi ding e. Amau cih mah banga amau pen a ko lam pai le ung, a Tonzang lam lut dih leng. Leipi ka dong na tua Meitei gun mawk pen tuk lai ko kan zawh ding lo e maw. A tua i cianga amau cih taka a khing a sa maw, i haksat i gen theih huna hong huh theih pen ding amau ai mawk e, amau khua hi mawk e maw. Tua i cia hih mun i tuahna in pen Zo ai zong Zomi ai zong na i ngaihsut kul mahmah hi. Gawm tuahna. Gawm tuahna e. Hih pen Pasian thana pawng sung hi ta e. Thana pawng sung. Tua hi na bang ci dia. Kei bang hi thei le bel. Tua zah ta dong va thuk kik vanvan luat dingin zong ngaihsun keng ka cih teh. A zeda le te zong bel bei lam manawh mahmah e maw. Ka cih nopna tun PDF te kong hat kei mun tomtom a hi to. Bana a zeda le te mi muanpipa omna kulhpi nipi daw khong tam ham mawk ei cia maw. Siang gen leng i kona ken me nong nai nangawn lanbi zang tai mawk in maw. Koi a giak hiam koi a miam cih ding zai tai cia maw. Amau me nong ngai bekbek pen bang ci dia muang lua e. Tate zong lam khat pan a sisi makai teng zong a muan khat uh in tua muante i gam kitam hi mawk in maw. Dawimangpa gam kitam. Dawimangpa gam kilim gawp hin maw. Tua in ah hih thu ah pen ngaihsut huai mahmah hi maw. Ei a ding ah upna lampang ah la leng ken hoih sa hi. Upna lampang ah la zaw ding e. Ei Khristian hi hang ei, Pasian a umte hi hang ei i cih theih ding tua lampang in ken deihsak ing. Tua i cih theih. Amau bel tua a halvai pen bangzah tan a nia zong Lai Siangtho nam ning ci le bel kei bel CDF lam a pang lian a nam geu ding ka hi ken maw. Tua bel ci ngam ing. Ka cih nopna a zera le ko gawp cih nai lo e. Thuman pen i gen nop le kician a gen lel leng a ci kai ve. Ko si zi a ya, ka hal mau i ci suk lel lel sian sa bilbel kai ve. Ka cih nopna tuate ong kat manin ah Nakzang in zong mailam ah thupha tampi a san nading ahi zaw kha tam maw ci nuam kai. Thupha ahi. Amau haksatna gimna a tuak pen hong suak e maw. Cing mah hun a khuazang bup kang ci i gen ding i Zogam ah tua ei khan maw. Tua lawki hun hi lo. Khristian hun a ding a amau a masa pen hong suak ahi cian maw. Khristian hun a hi cia i gamtat lian pen mede. Kiawi huai het lo sa. Ngul kimuai mahmah maw. Itna nei lo taktak maw tua le dena. A tua veve le hong Pasian zong bia lo hel ding e. Tua i ve. Kei cih dan maw. Pasian min dai sak a cih si. Pasian in ka min zang khai ngaihsut kin ci maw kai. Tua tawh kibang e maw. Tua i ciangah hih munah i kitapkhiatna tuiphum sung khawngah i paikhiat bilbialna teng pen a thei lo pawlpi dang cine a zalian a tam masa phadiak lakah RC Seven Day cih khawng e maw. AG khawng EBC khawng bel nau pai lelin maw. Tun RC te bang ken hoih ka sakna amau naingan hi khawng tua ci tam sep thei lo ei ve. Tuate biakna sia khawng uh zong hoih lo mahmah ci ei kei le kiphiu lo e. Hi a tuiphum ciang khawng a dimusi pai in ah a me khawng mah bangmah kikhia kei cia maw. A tua teng in ah hong toktok ai cia i Zogam hong buai saksak e. Tua hong tokna tengah Pasian thu ngaihsun man lo. Pasian thu pen nusia kha zel e. En nusia kha zel ci ni e. Ngaihsun man lo i lo nusia kha zel thei e. Pasian taisan kha thei e. Tua teng hangah ei gam in gimna thuak e maw. Tua hi in ah hih thu ah pen bangbang ai zong in ah ZRA le bel tua banga a pai leh saltang le linte. Saltang le linte cih bel mu khol mahmah ing. Pilna siamna bangzah tan i nei zongin maw. Holyfield in ka hatna pen Pasian khut sungah om hi a cihte pawl dana maw. Mike Tyson in a hatna pen ama thagum suang e maw. Tua zong khat vei a ngawng a kuah ka muh Philippi Lai Siangtho a lian 14 koi kim teng khat mu ve maw, tua cian lian lo e, YouTube ah ka muh maw. Tua pen a kigenna zah khat in kohna khat om hi. Ken kei bel Lai Siangtho sim khawng hi khol keng in maw. Lai Siangtho tawh bel sim loin Pasian zong zangkhai ngaihsun lo lele. Ci mah bang Moses pan Lai Siangtho ka sim hi, ka sim hi, zeda le hong thahat ding hi, Pasian thupha hong pia ding hi ci den lel den kei te Moses pau upna zong cing haksa peuhmah zeda le ten ngaklah ngel in te. Zeda le ten Moses pau upna nak ngaklah takin te ci e maw. Tua Moses pa i gen hong ci le, hong gen leng. Facebook a gen, Pasian in hong awi nawn lo, tua Nakzang pen Pasian in hong hal hi, no Pasian hong gum zo nawn lo ding, Pasian a lungduaina an cin nawn lo. A cih ken a nuai a lai tawh comment e maw, ken koi ci comment kem ci le. Tua hi le, hi Moses pau i Pasian pen ZRA le suak ei ve, ama gen tawh kituak in maw. ZRA le ten hal maw. Gum zo nawn lo. Aman pen Pasian in hal hi, ci cia maw. A hal pen ZRA le te ve. Tua cia Moses pau Pasian pen ZRA le te hi di ve. Tu mahmah nong ZRA le te. Kei si ngam kei in kan kuanpihte sawm si bel hen ci leh kei bel. Tonzang CDF lamah panga Lai Siangtho nam ngam kei uh ding kei ken maw. Ka cih takpi e, hihte pawl i kitot ding zong hi kei in maw. Mi hong theih ding zong a zumhuai pia le. Hi ven, hi ven. A yang denai cih dana pasal vai a gen geu ngam dingte pawl hi zaw e maw. Si ti sia hi kei sa ka lutna mun uh hong dongsak, hong khaktan den. Hih pen Tonzang ka lakna ding uh a ko a ding a ka lampi hong khak pen bangci dah ka geihpi uh hong block hi maw. Cih dana gen bet bilbel leu bel ken sang thei e maw. Ama pen zuau tawh hua a ut banga tasak ding hi lama media te na zuau tawh zun toto a cih a ngian uh hin maw. Ai a ten na heipih thei lo e. Ai a ten na hai hei ai den ka cih tua e. A media ten muh thei lo hi ka cih tua e. A tua ai a pil tam zaw zel hi ven. A tua ai cia. Mipi lam pan a pil tam zaw zel hi ven bang. Media hai lom tang tawh kipawl uh ai cia thuak lawh ngingei em. Tun a kibuaina te uh a mi thum ta bang dum ka na bui suk cih liau lua zen i Zogam ah a masa pen hi di maw. Khan mang ci bang za khong hi mah dia le kei bang. 80 bang pham mai ding ci maw kei maw. A thakpi maw. Ci maw kei. Te ciang zong kido laitaka kei bang taren ka ngah zal khat maw. Dan tawh do nau pen khauh pai luai cianga galmai kinawh kisuan zo lo hi ci maw kei. Tua hi na, na pen amau hi khong hi tu di niang a la i gam a bang piang ci khong thei lo piu ni ci a ka cih teh. A ia te mahmah ina amau bek kei hin cih dana kimuang lel lan uh e maw. Min bang thu thei bang cih cih khong thei lo e. Na cina cih nopna ken thei lua in cih nai lo e. Tua hi na hih i gamvai i buai lialuana te a diakdiak a pen hih ciang i tunna pen en Pasian mitsuan kha lo e makai ten maw. Ka cih theih tua e. Sia Pau Khai hi na ka thunget hong khel ding hi hong khawng ci e maw. Pasian in Zomi ten kilemsaksak dinga cih mah hun a CNA ten zo lo di ci mawng maw kei maw. Tua khawng kammal sang e maw. Ka thunget hong khel ding hi hong a cih pen bel Pasian muang nawn lo a man Pasian a zat a ut bang a pei nuam tawh kibang e maw. Pasian in ka deih bang pia hen a ci nuam ai ve. Ka deih bang a ci nuam ai ve. Ka thunget hong khel ding a cih cia ko Pasian in ko tungah na sem ding a cih. Na sem hileh tua zah tan gal lel. Tua pen puai ci puai kong a lel huai nidang a te bel zong CC ten zong lel kha vial lei kha thei ding e maw. Mem vat cih khong hi thei ding e. Tua puai ci puai kong a gentehna boxing te a kitopna cuai tung lian a pen ZRA te pen tai niangniang bek ai cia ning na tengsak vua ei lama teng ka cih ziau lele maw damtaka. Nik teng uh hen uh a inn tek uh a mi hen ka cih ziau lele maw. ZRA ten nik teng hen cih tua ta thu kom bon nei. Ong kikom mele damin a zui hialhial ni. Lungdam e.